sason. Mo chini ha, chini sason. Mo chini ha, chini sason. Wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Tini norok nok nok thangwi lukurok bai je kok samani, lukurokni reaction ba borokni bukhukni kokthairok bomo hai man? Public rok je bo, je bastob je National Party eba tak bortoman je BJP IPFT sasok dolni je boni choritro bo sai mankha. Thangnai 2018 election sakang bo kwbangma protisruti rokha. Bura buri, bata hoite tini har ghar ghar jol, nol, tini nogo nogo twi rwnai, nogo nogo current rwnai, nogo nogo chakri rwnai, miss call khai chakri mannai. Tini obo simi ya, jottoni account o 20, ongkha 15 lakh, 15 lakh rang danai. Hingke bekar somosya somadhan wngnai. Tini kwbangma protisruti bok rwjak, kintu bastobo kuno ekta protisruti bok bongo palon khaimani kwrwi. Tini je 2000 taka je bata mano hini kwbangma BJP ni borok borai kok sai tongo. Tini ang swngna muchungo je 2000 taka bata rwmani koijon borokni randi bata, bidoba bata, ba koijon borokni bura buri bata, ba koijon borokni handicap bata je bok tanoi je 2000 bata rokha, obo bok no sai mannai. Kwbangma borokni bata tanoi se bok tini bongni je saijak borokno bok tini bata rogo. On baino jonogoni imono ekta ongo bongni reaction je ar je obo hai jumla, obo hai je mithabadi sorkar, chwng bongno aro naimaliya, bongno chwng aro poito chaimaliya. Tak ekmatro Tiprasa simiya, whole Tiprani hamkraini bagwi chini bubagra simi se, on bai chwng thwipung thangpung nok khungsa maya phung, leptin kaisa maya phung, chakri basa maya phung, 2000 taka bata maya phung, 15 lakh rang maya phung, nogo twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi phung, tobai chwng bubagra nai sinai, bubagra loge tong sinai hinino public ni mot. Norok to nok nok kami kami berwi tongo. Hinkhe norok nok kami kami berwi nugwi bomo hai nuk, mane kamini lukurok joto do nok manbaikha, lama rok bomo hai? Chwng je nukmani para para thangwi, takbo kwbangma chini Tiprasa area lama to kwrwi no kwrwi, lama se kwrwi, twi borok thanai ba, current borok thanai ba, onek jaga current kiyama sa tongo, lama kwrwi, twi kwrwi, hinkhe obo simi ya je borok nok manani upojukto, o borok nok maniya. Oboni ekmatro karon wngkha je chwng chini bororok sakago sothik unnoti chwng mokol bai chwng naijakya, je bok basi basi bok unnoti khaio. On baino chwng public ni ebono kaisa khorang je aro chwng BJP ya 2023 bubagra se phaisinai.